Uya soyu bísin. Pétangé kapila subém gíngkin mané. Soyu bísin pétangé kapila subém gíngkin mané. Nosi noya sísangé kapila siné méngkin mané. Ato ngadung kumai bro. Ngadung. Édé prothom pé duitangé moka. Ar akonin bar ektangé mobiyen na, ektangé gai short film boi. Nom aipé médung aina, sijon turjon ajonpé, aipé ménggéla yangko sinbimang. Nom sísalanggéla aina, ukum bomna dojonpé, aipé ménggél ménam doyingkímang. Asi nol kol tonam norisi bulam dak. Lékot kola katokunam suisisto bamdak. Longéng lupo subeng mayam asina séjindak. Édém méla kola kayam nombor bijiyam dak. Kumríksudung video kané takam réngam lopé, silo kané video sopé. Ngolukké Mising réngam aralo aipé tatpotaranpé Mising oin itom, anon itom tomné, ngolukké Mising dírbím aboné, ngolukké bíro Rahul Pegumé silo ajjoko ríksudung. Silo bíkké tatponé gomukki ngolu bíkké tomnam, oin itom, anon itom banyiko taiyé, émnagom popé ngo Dilip Taid Official YouTube channel sopé, bíro Rahul Pegumé kumríko sinam pui popé. Bíro nom kumríksudung. Ríksudung. Bíro sangola dung? Sangola dung. Bíro ríksupé émna aipé excited la dungai. Silo finally ríksulai pém bapodung. Bikek réngama ngo sédé John ké studio sopé gídungai. Ngolukké bíro Rahul Pegu ngom soddu gídagai. Ajjoko ngo bíromé kolu bíro ajjoko soddu, ajjo ngolu ríksula doying ngolu kusula émna. Ii bíro? Okay, kapé sangola dung? Sangola dung. Oh. No salung ai. Sangola dung bíro. Thank you silo ai ampé ríksula. Ngo sina asin mapodung ma. Mapodung, oh. Réngama nolu kindak, ngolukké bíro Rahul Pegu bí, aipé tatpotaranpé Mising oin itom anon itom tomdak. Aro so dírbí ara sopé na. Nitom tomko ara sopé édílokké kapé gangkan? Nolukké érade démpin সাংস্কৃতিক পৰিৱেশ dungani. Érade kamang ngo mane ngok mang aga mésula dírbí sé mébola. Ngokké oi monam dírbí anam ko 2014 sondo ké adu bona. Acha. 2014 sondo ngo recording ika, Lakhimpur. Studio dém sine panai doku. Raja studio dé. Raja studio, Babul studio né okone émdagai. Oh. Studio dé kato kumar no upa. Acha. Oh, prothom bolo studio recording. Oh. Odokké second do Kogen Pegu ngoni anyar Sibsagar. Acha. Sibsagar ol lanyi ikabo bar. Jodu Tayeng kolo. Jodu Tayeng kolo. Jodu Tayeng kolo. Oh, odokké bíro kokol iduna? Supak so John ko so ei bosor idung bar. Ngo mapak langkul dungai 2014 son dokké, dokké, aro 3 bosor hoise ba aro ekta ekta agom bosor ago dulai rakbo, lai dubo na, 2020 dokké na. Prothom Lakhimpur bo tompong kam na bolo to? Prothom Lakhimpur bo tompong kam. Odo atorong tomkane, duet pé tomkane? Atorong tomka. Atorong tomka. Oin itom mane, anon itom mane? Oin itom. Oin itom i. Silo ajjoko bíro tatpo, lyric. Aro kele duparu lupo si ajjoko. Acha. Oya yalona. Ikida jon malana oya dupakana. Ayalona mikida jon malana oya dupakana. Anjo dokké manamba oinu panggela mégel gípakana. Auna Silapathar town arat bete bete dukan monet mipagong abong. Auno aipé mamun sugela ngom mégel gídodokké mépo kamang médírong abong. Yuma doma bater ater kamna mong abong. Édé prothom pé duitangé moka. Ar akonin bar ektangé mobiyen na, ektangé gai short film boi. Nom aipé médung ngo aina, sijon turjon ajonpé, aipé ménggel ayangko sinbimang. Nom míngsisalang gelaina, ukum bomna dojonpé, aipé ménggel ménam doyingkímang. Asi nol kol tonam norisi bulamda, lékot kola katokunam suisisto bamdak. Longéng lupo subeng mayam asina séjindak. Édém méla kola kayam nombor bijiyamdak. Anji paksé bro, Lakhimpur bro. Lakhimpur bro, anji paksé ma. Ayo silo aipé tatpokangko ngoluké Rahul Pegu ké tatpon gomukki réngam lopé banyo kotom bito. Supak ngolu kinye Rahul Pegu ké ukum do okolon? Ngok do ukum arangé sék sék dona joko réngamém kinmote. Ngok dolung Aborali émdak. Acha. Odokké ngokké oué baé appíng duda, supak simada. Odokké bíro ngokké aum ko. Kai abínét kaiyé. Ya. Odokké bírmé pasjon ko. Bírmé kídí amil gíkabo. Amil gíngap kabo. Oh. Ai, odokké Lakhimpur bo prothom bíro tomkai. Lakhimpur bo prothom. Sibsagar tomka. Sibsagar tomka. Sibsagar lo lenjikop tomnam ikabo. Lenjiko. Olo duet pé tomkané, atarang tomkané? Olo atar ektangko tomka, odokké Kogen Pegu ngoni ektangko tomka. Lékopé. Atarpé tomnam dém ajjok tatpoyé. Odokké Kogen Pegu nonjokké léduké dém ajjok tai. Aipé mémísunam séna mumpé mini pakané, aipé ménggel mépang doku dokké. Ayang bimínsunam séna motép dupan supakané, mépakgel nogoi nulgído dokké. Ménam oya aipé ménam sé aidak aimang, mémursuyé médíngidak, jomké nogor norok gíkunam démpé. Ménam oya méyanamém pala mala, yumé roém kamla dungo apin doma bémpé. Léko sitenídak kungo koka jibon démpé. Aipé bro, tatpodak di. Ekdom mane koka jibon nopé guli gírak. Gírakku aru. Lyrics nogé alen nam? Ngogéng ké. Oh. Ngogéng alen sudah baru. Acha. Oke, Kogen Pegu ngoni monam dé sin baru mokan bien na. Acha. Kogen Pegu nonjang monam dém lyrics dém sékat tungan bro? Lyrics dém gan oi dém baru ngo attagai. Odokké ngokké dém accuka bíkké dém bí ngo démpé moyém na bíkké dém bí ngok bakké uru ngana baru. Acha. Bí mamunyém na anya démpé bíkké dém bí alen suka kunna baru. Ké ngo oi ngana re. Ajjok taiyé dém sin. Lamín gímín sugela omango jon sunam dém bí mitpan sudaku. Lamín gímín sugela omango jon sunam dém bí mitpan sudaku. Milbonam murminyaku mayang bimín sunam dé sinoni idaku. Anup sisal mímbír dodo kangkano dop kadak. Ayang lambém kindo dokké serang yoga bomdaku. Amil gíla omang udot minarempé kadaku. Omang oter sugela ahasela bomna dudok udom mímbír serang lendaku. Odo gíya milbongang kakumayam néngé amil dugdaku. Iya. Édém sin maren ge moka baru. Édíko pas pakko tom tuman bro nitom? Nitom supak lope. Studio recording nam na? Recording dé sari pastang ko idak bona supak ké recording sab satte mulo. Acha. Oke, silo sin ako recording kapé gídung so? Record. Supak silo recording nam dé nokké lyrics dé nok annam? Ngok ké. Oh. Voice dubbing bitu bone? Bitak bo. Bitak bo. Ajjoko alap dém si taiyé, ampure mopo leimang. Ajjoko Dilip Taid Official so promotion digla ajjoko. Édé mosi. Lédu pakka motor. Acha. Mosaro ko mobi ko ajjok mobila. Eku nai. No karon dubbing bitagé bo dém. Servicing dopio lama bong, copy lama bong. Guitar to na potokke. Anu dítagayé pana oya, anu asar sariyé pana. Anu dítagayé pana oya, anu asar sariyé pana. Aro baipé mamílona oya, nokké kérado duyé pana. Joma joma no jiyo sém lapoyok. Tunam sém ngo tutísumap sipongong limang. Mana moya no ngokkém gípama poyok. Sisa sém ngo sitísumap lapongong limang. Owe babu mangu sungo dopongong limang. Oya. Silo édém recording. Édém recording ni bar. No atorong tomjin né nai duet pé sékai ladies logot tomjin? Ladies logot Dulmoni, Dulobi, Dulmoni. Dulmoni? Dole. Dulmoni Dole. Nonye lékopé tomjin. Lékopé tomjin. Réngam tatbegé réngam appíngé tatbilang, kabilang, bíromé support dibo aru ekhooj agbarhi jabor karone. Appíngé support bimílo ajjoko asin je mépoyé. Mépoyé. Maipé mébodak dírbí sém. Oin hitom, anu hitom monam sém. Réngam aya kangkan pasangan bol mol moyara dudopé ai, appíng réngam nopé kumpadung. Aiyé bíro, silo nokké nitom tomnam kídídém tomabi itu réngam lopé. Odokké ngoluk réngam ara sékom dékko nitom tomné dungi. Dung. Sékké nitom kídídém édíla air payémílo ajjoko gungunai dung. Amukar kídém ajjoko édém édíla air payémílo ba ajjoko mébonamko. Mébonam dé ngokké édémpé baru. Okkai Sorbeswar kardongko okkai ngamna. Mébonam dak bone. Bí aipé jela modak i bíro. Ai scale lo modak. Modak. Silo Sorbeswar ké nitom abang oko tombilai né. Nok kídídém tu tomabi bito. Ajjoko mépanam kona. Banyoko. Oya soyu bísin pétangé kapila subém gíngkin mané. Soyu bísin pétangé kapila subém gíngkin mané. Nosi noya sísangé kapila siné méngkin mané. Oya no dupotok ege gasor sumpotok. Obo ani gonanéko. Ngosin dupopé aríkoi popé. Ao mangunanéko. Royampok turunanéko. Iya. Adung ngadung kumui bro. Ngadung.